sisa, odi, odi. Bari odi mi e taki odi. Tide tapu a sonde bakana disi. A sonde mamanten, a sonde brekten. A sonde, sonde tide. Efu a ben fu bun, 25 april 2021. Ik ben niemand anders dan Gino Vient. Obiaman Gino Vient. Mi obianen na wan, mi obianen na Titi, èn a obia konfo na wan Kantasi. Mi e bari odi gi ala sma, lespeki, grani nanga sakafasi. Mi e bari odi pe un de, un ala sma, mi e bari wan bigi odi. Mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu liba, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana, mi pikin fu Anana Tata, e bari odi. Mi obia fu obia, mi gado fu gado, mi konfo fu konfo, mi tyiman fu tyiman, mi kabra fu kabra, mi profe fu profe. E bari un alamala, anga den konfo fu unu, anga den yorka fu unu, anga den bakru, anga den konfo san un abi. Mi e bari den alamala wan odi tapu na sonde bakana disi, brada nanga sisa. A no trobi pe yu de, mi e bari wan odi. Lespeki na mama fu obia. Dati wi alamala mus sabi. Èn te un sabi a sani dati, dan ala sani o go na a fasi. So, mi e bari den sma na Sranan wan bigi odi. Dape na Koroni, Nickerie, Saramacca, Para, Bofo, Brokopondo, Insi-Paliwini, Dritabetyo, den Pontbuiten, den Winti Wai, Van Kalen, Nieuwweer, Rangu, un alamala, mi e bari wan bigi odi dape na ini a Sranan kondre. Anga na den sma dape na ini abrawatra, den dape na Amerika kondre, den dape na Holland kondre, België, Frankrijk. Mi e bari wan bigi odi tide, den dape na Amsterdam, Rotterdam, Utrecht, Groningen, Zwolle, Lelystad, un alamala, Eindhoven, un alamala, Bembre, un alamala, anga den wan dape ini België dape. Patrick anga Kadin, anga brada Orlando, anga ala den wan san mi no kari nen dape, èn den sma dape na Frankrijk, anga ini Frans Guyana, sisa Veronica anga Celine. Odi, odi, anga mi mama, brada dape na ini Frans Guyana. Frankrijk na Mels dape. Bayo, ala sma dape, mi e bari wan bigi odi tide tapu a sonde bakana disi. Ik ben Gino Vient, obiaman Gino Vient. Brada, konfo na yu, yu na konfo, yorka na yu, na yorka. Dati na un sabi. Tide a programa go over fyofyo. Mi brada nanga sisa. Brada, mi taki a tori pikinso doro. Dan brada, verleden wiki un ben taki abra a bruya. Na ini tapu a grontapu san manengre poti. Brada, sisa. A no dati wan, den tyari furu bruya. Èn te nanga dei tide, yu abi sama san e tyari bruya ini a konfo. Èn un sabi wan sani, konfo, san den man e taki winti, is geen religie, a no wan religie, a no wan kulturu. Konfo na yu, yu na konfo. San yu mus du? Yu mus bribi ini yusrefi, yu mus waka pasi san yu abi fu waka, san Anana Tata poti gi yu. Èn te wi e si sma e waka falsi pasi, te yu si sama abi sani san den no mu abi, te yu si sama e trowe nanga moni so, te yu si sama e waka taki ala so sani so, luku bun. Èn un sabi wan sani dya, brada sisa, iniwan sani san wan sma abi sonten sonten, efu yu e luku den aksi fa a sma abi en, no go denki fa a go abi en. Libi en. Bika iniwan sani sonten sonten is er bijmacht altijd aanwezig. Yu no wani sabi fa a bijmacht de, efu yu wani yu kan abi en. A de na yu, yu mus sabi san yu go teki èn san yu abi. Ma yu abi wan sani ini ede, yu mus de basi fu na a bakru fu a yorka san yu go teki fu yepi yu go na fesi. Bika efu a kon dati a bakru fu a yorka teki abra kontro a basi fu yu, brada sisa, dan heb je een grote probleem op jou. Dan heb je een mama probleem. Èn no meki noti no kori yu taki o tyari disi, o tyari dati kon gi brada nanga sisa. Bika efu a du, brada sisa, a wan probleem. Wan probleem dati, luku no, brada sisa. Tide van de dag, a bigi probleem san de tide tapu a dag ya. Un mus luku bun, arki bun. Na wan probleem san Un sma, te mi e taki unu, luku no, mi o taigi wan sani, a konfo sani, a no taki a kriyoro sama sani. No. Na wi alamala sani. Ala ras. Omdat sanede, furu fu unu no sabi toch, brada, sisa, ati fu sambo. Furu no sabi taki a konfo a no wan cultuur ding. A konfo na yu, yu na konfo. Ma furu sma, den man manipuleer a sani dati, meki un denki taki a wan heri tra sortu sani. Den man kon nanga a sani na wan cultuur is dit. Den man kon nanga ala sortu dyugudyugu kon bruya yu. Fu meki yu no sabi, èn dati den kan control yu. Èn dati na sani san e psa. Den man sabi fa den man mus du, omdat den man disi, den man e denki. Ma wi toch, brada sisa, wi no lobi denki. Wi e denki wan syapu pisi, dan wi no e denki go doro. Dan wi e libi en fa a de. No. Wi abi fu go denki moro fara, want kan efu yu libi en. Efu yu libi denki taki, ei, tide na te, tamara wi o luku san e psa. No, go denki baka tamara. Go denki bifo, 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 bifo. Èn go denki san, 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 omeni dei. Èn dati furu no e du. Èn sma, te yu yere wan saki, wan business, hè. Te den man e meki wan budget, toch? Dan den man e meki en fu 2 yari, 3 yari. Den man e denki 3 yari van tevoren, san o psa, fa o de, san mus psa. Èn so den man disi now go denki taki, ei, efu du so, du so, du so, a so un kan kontroleer libisma. Wi mus luku wan sani toch, efu un luku bun, hè. San den man meki wi libisma skreki tapu a grontapu? Eerst den man kon communisme toch? Ati bun. Communisten kon, di communisten e suku broko broko. San den man kon now? Terrorist. Terrorist, ma èn baka, between dati, den man kari aids, kanker, ebola. Fu frede a libisma. Want den man sabi wi o frede. Omdat sanede, wi libisma toch, brada sisa, ati bun. Wi e frede dede. Bika wi no sabi san de baka dede, dan wi e frede. Èn a sani san den man poti ini un ede, a dati wi e frede. Ma efu un sabi taki yu leki libisama, leki yorka, yu e dede. Dan no wan fu unu no frede a dede. Ma den man sabi taki fa den man mus manipuleer unu. Dan luku now, a bigi sani now de tapu grontapu now. Heri grontapu. COVID-19. Brada sisa, un mus sabi a manipulatie. Fu frede wan libisama, taigi en wan sani. Taigi en wan sani, taigi en taki a o dede tamara. Ha! Yu go a bonuman, bonuman taki yere no. Efu yu no du a fu du sani, a heri famiri fu yu e dede ini wan wiki. Yu mus tyari 5000 dala kon. Esi esi go suku en, mi no sabi pe o suku en. Yu e waka bre taki yu no dede. Yu e lon go suku a moni, yu e go leni moni so, leni moni so, seri oso, seri dyari, seri wagi, ala sani yu e seri. Bika yu e frede yu o dede. Yu kan seri a bonuman, meki a go na en, yu sabi toch. A sani sa taigi. A dati na wan bigi manipulatie dape, brada sisa. Omdat san, brada sisa, a man sabi fa a mu kisi, na so den man tapu a grontapu, san yu taki den lon a grontapu, sabi fa a kisi libisama. Èn den bonu, den oplichters, den kwakzalvers, na sem sani den e du nanga, den e du nanga unu. Èn wi e fadon ini a trap, wi e fadon ini en. Wi e go ini en. Un no mus go ini den sani dati, brada sisa. Èn a sani tu toch. Mi o wasi, te yu kon mi o wasi so watra, so watra mi o wasi. Mi o puru a bakra, mi o wasi so, wasi so. A nonsens. Ma yere no, te mi wasi so, a wan fu den watra e kon so, ma yu abi feifi watra fanowdu. Eni. Èn dati na wan fu den sani san a bruya, a manipulatie san den obiasama e du. Yu ferstan? Èn wi, den brada nanga sisa, wi e fadon ini den sani disi, wi e poti unsrefi ini den sani disi, bika san ede, un no e du denki. Un lobi oso lon. Lon. Dan te un lon, dan wi e fadon mindri pasi. Wan tan lasi yu e kon si taki san psa. San a man taki, san a man du, dan soso rosoi. Èn luku a COVID sani na wan moni sani. Is a money making business. San omeni man tron miljonair tide. Efu yu ben abi aandelen ini a health system tide, efu yu abi, yu ben bai Pfizer, Johnson and Johnson stock nanga trawan. Oi. Èn un ben sabi, den man ben sabi dati a sani ben waka sensi a sani bigin tyari den man Amerika dyaso, wan lo Amerikan, den politician, den bonuman na tapu na wi Washington, den man seri wan lo stock èn bai health stock. A ben de a nieuws, mi no sabi efu un volg a sani. Dan wi e si a manipulatie, ya toch, brada sisa. Èn dati na wi. Un volg den man disi san den man e du. Dan wi o tron bijna miljonair, wi o tron miljonair tu, want na den srefi sani den man e du, ma den man no wani meki yu sabi san den man e du na bakabaka. Den man e taki den man o yepi a volk, den man no e yepi a volk. Nee, luku na Sranan san e psa na Sranan. Een na de andere komt. Bouta gwe. Santokhi kon, te Santokhi kon, wan trawan e kon baka. Sem. A sem uniform den man disi e weri. A no trobi sortu suma e go ini, suma e kon ini a regering, is dezelfde uniform den man e weri. A sem uniform, a sem agenda den man abi. Èn a sem agenda ala den obiaman abi, den kwakzalvers. Te yu go, a man e gi wan leisi, teki a leisi, yu go bai disi dati. A man e gi kande tu leisi, wan leisi na fu en, san yu bai gi en, a tweede leisi na san a man o taki o wroko. San a man kande o wroko nanga den sani fu yu. Dape wi si a bigi manipulatie de. Èn a de, brada sisa. Tide wi o taki abra fyofyo. Brada. Fyofyo na wan wisi, yu no sabi dati no. Fyofyo na wan wisi. Na wan mofo wisi. Ma luku no, brada sisa, mi o taigi wan sani dyaso. A no te wan sma go teki wan bakru of wan yorka, dan wisi, na wan wisi dape tu. Na wan wisi. Dati na a bigi sani. No. A moro bigi wisi na mofo san wan brada, wan sisa, wan mama, wan papa, wan granpapa kan poti a yu tapu. Omdat san ede, tide a mama e kosi yu, of a sisa e kosi yu, ala sortu sani. Neks no de nanga yu. Noti no de nanga yu. 2 yari noti, 3 yari noti, 4 yari noti. A 10e yari, fosi plotseling yu e fadon, yu e siki. Plotseling bamba yu e siki. Yu e siki, ala sortu sani e psa nanga yu. E lon go a bonuman. Bonuman taki yere no, un wasi den konfo fu yu, want wan bruya dini na konfo tori fu yu. O wakti yere, yu mama wisi yere. O wakti yere, mi mama fu yu wisi yere. O wakti no, yu sisa wisi, wakti no, yu vriendin wisi, wakti no, ala sortu sani mi e taigi. Dan yu e prakseri taki ai, na sani dati de, te yu no sabi toch. Na sani fu mi no sabi. A voorlichting, a oplichting, yu no sabi. Dan yu e go. Yu e go omen yari, a problema no e lusu, yu e go dya, yu e go dya, yu e sidon ini en. Èn sonten, sonten yusrefi e wisi yusrefi, yu e poti a fyofyo tapu yusrefi, yusrefi tu. Yusrefi e poti a fyofyo na yu tapu tu. Bika sonten, sonten yu mofo e tai yu. Yu ferstan? Yu mofo srefi e tai yu, brada sisa, yu no sabi no. Yu e poti yu fyofyo na yu tapu. Omdat san ede, yu e taki sani sonten, sonten libisama, arki bun. Libisama e teki den konfo sani fu den e trowe. Want san ede, den no man si den pasi, den abi du ala sortu sani, ma den no man si neks. Den kisi ati, den trowe ala den sani fu den. Bron den, trowe go a liba, ala den gowtu sani, trowe den go, want den lon go a kerki. Un si a tori toch? San yu e poti tapu yu? Want yu sabi toch, brada, te yu e trowe sani fu yu, na yu sani yu e trowe. A no wan sma sani, a no wan kulturu sani, a no noti, na yu sani san yu abi. San den konfo fu yu san e waka nanga yu dei nanga neti, sori fu du, dan yu e go trowe den. Want a sani toch, wi libisma e prakseri, ya, na wan kulturu sani, na wan disi, na wan kunu. Yu kunu na yusrefi. Dan brada sisa, te a fyofyo e waka kon, e waka srafi kon. Yusrefi no sabi. Yu m'ma, yu p'pa, yu sisa srefi no sabi. Dan alamala e begi gi yu. Ala sortu sani. Ma den no sabi omen wan ten bifo. San taki krutu, den feti nanga densrefi leki didibri. Owru hari, ala sortu hari. Yu frow nanga yu mas, yu frow nanga yu, nanga manu. Densrefi meki fyofyo gi den tapu den pikin te fuka. Wisi den. Brada sisa. Te brada sisa meki kunu toch, meki fyofyo. Dan no wan fu den no sabi. Ma dan yu no, dan efu wan bakru of wan yorka de, of wan fa den e kari en, wan fodu de. Dan un sabi, solanga Noti na fyofyo tori, no fu kon seti na fasi. Noti no pasa. Bika yu abi fu puru fyofyo bifo yu poti wan wroko kon na wan famiri wroko kon. Èn a no wan famiri, yu srefi. Want yere no, brada sisa, efu yu wisi yu brada nanga mofo, dati na fyofyo. Dan yu o go taki yu o go sreka den konfo fu yu. Ma ini a verleden yu taki san nanga yu mofo. Èn a sani de kan de te nanga now dipi ini yu ati, ma farawe. Dan yu go, dan yu doro fesi wan obiaman, wan gaan obiaman, wan san sidon a bangi na fasi. Dan a taigi yu taki luku no, yu mus du so, yu mus du so, ma yere dya. Sowan ten, sowan ten, yu sabi a tron disi nanga yu brada. Dan yu sidon de taki no, mi no sabi, mi no man memre. Ma beide yu o taki a no tru. Sonten, sonten dan a obiaman no tru san yu taki. Ma dan a obiaman taigi yu taki yere no, bifo dati yu abi fu go trowe watra nanga yu brada. Yu abi fu kari a brada fu yu kon trowe watra. Efu a dede kaba, trowe watra doti, taki yu mus trowe watra gi en, kari en nen. Puru na a wisi. Bika efu yu no du en, a wroko fu yu no o go o tapu. A obiaman o taigi taki mi no man du a wroko sondro yu no du dati. A dido dido sonten, sonten yu e waka. Dan fosi yu doro na a obia tenti, of yu o du a wroko fu yu, a obia e taki taki yere no, san san de tapu yu ati, yu abi fu kon gi a man, yu abi fu puru en na dorosei. Yu abi fu puru en, broko mofo, puru teki mofo baka. Èn sonten a obia taki luku no, wisi no du, toch? Ma puru takru mofo. Bika na wan gaan, wan pikin sani nomo yu kan du, dan a tyari fyofyo kon. Sonten wi e taki te wi e bla bla bla. No. A wan gaan sani nomo yu abi fu trowe tapu yu mofo, puru uit yu mofo, dan yu bla o go. Dan dati. Bika un mus sabi wan sani, brada nanga sisa, toch, arki bun. Sonten, sonten na leki te sama e go, dan den e kiri wan fodu. Wan gaan sneki, ma wan gaan go fu e waka tapu a sneki. Dan baka omen ten ten dan a kon, a fodu e waka kon now, a kon fu e waka kon taki, yee, oku, mi oso booko, kede fudu, kede fudu, mi oso booko. Mi wani mi oso baka. Dan den sama fu yu e mburu, dan den o go. Mi no sabi noti fu a sani disi ya. Mi no sabi, un no sabi, un no sabi noti, a no kan, a no de. Mi granmama no ben abi wan gaan bakru. Un no sabi, un no sabi, a no ben de nanga den sani dati srefisrefi, bika mi no si noti fu dati. Fa yu du sabi? Èn dati na sani toch, a no sabi, a no si. Brada, a no taki te yu si yu granmama of yu granpa e du wan sani of yu mama e du wan sani, efu yu no si, taki a no de. Want san den e sori, yu no sabi san den e sori yu. San den wani meki yu sabi, den no sabi, den no taigi. Dati so a de, brada. Dan yere no. Sonten, sonten sama e kisi ati, brada, na fosi a obia sama. Taki ya, san yu sabi, yu no sabi noti, yu no si noti, yu no man si, daarom yu e taigi mi sortu bubu sani. Dan a sma dati, a brada of a sisa, den waka ala presi. Ala presi den waka, na a srefi sani sonten den yere, son leisi na moro law sani den yere tu. Trawan e taki den wasi disi, wasi puru, e bere, ala sortu sani yu e yere. Ma a gaan fyofyo sidon dape ete. A dape ete, ma sinki, ma den sma no e prakseri taki wakti. Èn mi o taigi wan sani, brada sisa. Fyofyo na wan sani taki a wan gaan wisi san wan sama, wan famiri kan poti na yu tapu. Yu m'ma, yu p'pa, yu brada, yu sisa, yu neef. Bika yere no, efu wan gaan bakru de ini en, san libisama tyari kon ini a bere, dan luku san o pasa. Èn mi mus handboek, arki bun yere. Sonten, sonten te unu wani du gi a bakru. Arki bun. Te unu wani du meki wan tafra gi a bakru, gi wan prei kande sonten, sonten. Dan a bakru sa meki un, meki un, meki un fyofyo. A bakru o meki un meki fyofyo. A e kon na yu. A e kon prei disi, prei dati, a e kon taigi ala sortu sani. Meki kosi brada, meki wan sani psa, a o meki yu moro moeilijk te un waka kon miti en. Èn no meki so moeilijk, bifo un waka kon miti un go du wan heri buku sani. Yu ferstan? Dati na bakru. Un mus sabi altijd. Sonten, sonten te wi e si famiri e krutu, e kosi. Den no man kon na wan. Un kan sabi wan sani disi. Na fyofyo a bakru e meki un meki. Un kan luku en, tyeki un famiri fu unu, den wan san abi bakru. Brada no e taki nanga sisa, sisa no e taki nanga mama, disi no e taki nanga p'pa, neef no e taki nanga disi. Dan bigi sani de. Wan yu e prei taki en na obiaman fu a famiri, en sabi disi ala sani. Dan yu tyari bugubugu kon. Ha. Dan wan ten yu go nanga obiasama. Dan a man taigi taki a heri famiri kon wasi, kon puru fyofyo. Na sani disi. Ma a bakru nownow a e sidon ape e luku, e meki a e lafu, want a e prisiri. Bika na en meki un meki fyofyo. Dan wan sisa san ede, omdat un tranga yesi, un no wani arki. Dan yu waka kon taigi un sani, un no bo wani arki. Na san tu yu nanga fodu. Omdat san ede, libisma abi furu fu taki nanga den mofo, ma moro furu na rotzooi den taki nanga den mofo. Libisma e denki den sabi sani, ma rotzooi, den no sabi. Konfo sabi. Efu a libisma teki a ten fu denki bifo den opo den mofo. Want mi dyaso, ala ten mi e aksi pardon fu ini sani. Ala ten mi e puru mofo fu sani san mi taki, san mi no mus taki. Bika te yu no sabi, no sabi. Ma te yu e du, yu mus du, dan yu sabi. Dan yu e puru yu ede. Want a no te a sma de na yu fesi yu o puru fyofyo, no, yu kan teki wan krabasi. Efu yu man feni a sma, dan a bun. Ma yu kan teki krabasi trowe watra. Dan yu kari a mama fu doti, tata fu doti, kari nana tata, nana den wan san ben de, taki luku dya. Un puru disi, luku disi, mi e puru mofo san mi ben taki. Sonten mi taki, sonten mi no taki. Ma dido dido toch mi e puru mofo. Bika mi na wan pikin fu a nana tata. Mi no krin. Mi sabi taki sonten ati e bron e kon, èn sonten ati bron e tyari sani san yu e taki, san yu no mus taki. Sonten libisma no wani puru, bika sonten libisma prakseri den falek. Den sonten den prakseri taki no, mi no du a sani dati, mi no lagi mi, a no lagi yu e lagi yusrefi, brada. Noti san wan libisma e du e lagi ensrefi, noti. Na denki san yu e poti ini yu ede. Dati yu e fuka yusrefi. Èn den sma dati san denki taki mi e poti densrefi na unu, a den man dati, a den sma dati e meki fuka, e meki fyofyo. Den e bari ala sortu sani, trawan e go a presi e bari, e kosi tan mindri pranasi. Yu kan si en go na den pranasi gasi. Kosi ala doti taki na pranasi. Denki den falek. A no falek yu e falek. Yu e meki fyofyo dya. Yu e wisi yusrefi. Èn te yu wisi yusrefi, leki fa mi taki bifo. Ah, brada sisa. Na wan gaan sani fu puru yere. Wan leki fa mi taki, yu e go suku en wan tra presi, a no dape. Èn efu yu kon miti wan kwakzalver, hey. Kari a man meki prei dri dei dansi. Ma dan mi o taigi taki, yu mus prei wan kromanti prei. Yu mus prei wan kondre, ala kondre prei. Den go prei fodu tu. Ala so san mi o taigi. Dan efu yu abi moni, dan yu o du en. Ma na law sani yu e du. Want a wan krabasi nomo yu abi fanowdu fu puru a fuka na yu tapu. Fu puru a fyofyo. Fu puru a mofo. Want un prakseri te yu meki fyofyo, dan fyofyo no de. Yu meki fyofyo tapu wan sama, yu taigi tin ala sortu sani, ala sortu sani. Yu wisi a pikin, yu e wisi yusrefi tu yere. Yu e wisi yusrefi tu, yu no sabi dati no. Yu leki libisma, yu ati takru so dan yu leki libisma ala ten. Wan law sani e gangi, e feri, yu e kisi atibron. Dati na terugkomen van na fyofyo. Want sonten wi e taki, sonten libisma e prakseri. Fyofyo meki yu wisi sisa, yu wisi brada. Want fyofyo meki a wisi. Dan yu no prakseri na yu sisa o firi wan. No, yusrefi o firi en. Yusrefi o firi en bika yu de ini en. Yu meki en, a yu mus broko en, ma yu idei, yu mus broko en fu yu tu, yu mus broko en fu yu a sisa tu. Wi e prakseri taki te wi e du wan sama, na leki te wan sama e wisi wan sama, te a seni wan bakru go gi wan sama. Na bakru o de dape, o du a wroko. Ma un no sabi te a bakru kba fu a wroko, of a yorka kba fu en wroko san a du. A e waka kon na yu, bika yu na en basi. Daarom brada sisa, un mus sabi taki te yu du wan sani, a o waka kon baka na yu. Noiti prakseri a no o kai yu. Noiti. Noiti no prakseri a sani. A o waka 2 yari, 3 yari, a o waka kon baka yu. Dan yu o sidon ini en. Dan yu o aksi yusrefi san psa nanga mi. Fa, san. Dan yu o luku yusrefi. Dan yu o luku lontu, kande yu luku, yu lon go a obiasama direct. Sonten a obiaman no man si, a no man si san psa nanga yu. Dan a o taigi yu wan sani. Efu a taigi yu taki yu na birfrow wisi, ha, a klari. San yu e meki dape baka? Èn efu yu bribi, san yu e meki dape baka? Yu e meki fu yu baka. Yu e meki wan tweede fu yu now. Yu meki wan eerste wan baka. Yu e meki wan tweede wan baka. Dan san e psa? Den pikin fu yu san e waka kon na yu baka. Den gaan pikin fu yu san e waka kon na yu baka. Den alamala e de ini en. Sonten yere, mi granpa ben ogri. Mi granma ben ogri. Disi ben ogri na bere. Dan sonten yu si wan kleinkind of wan kleinkind of omen sani, a e du a srefi sani san granpa ben du. Want a abra kon baka. Want un sabi, te wan sma wisi, fyofyo meki wisi, wisi na fyofyo. Un mus sabi, a na fu en, a no tyin. Daarom sonten yu e si sama e law. Suma plotseling den law. Sonten sma e prakseri na sma wisi na a famiri. No. Na a famiri wisi densrefi. Na a famiri. Na a famiri wisi densrefi gewoon. Fa, mofo. Want sonten a pikin dati, a de wan heri tra sortu fasi. Dan sonten a teki hebi, dan ala sani e naki na en tapu ede. Bam! Ala sma ini a famiri, ala sma, na sma dati wi e bari, bari hepi, hepi. Ala sortu sani e psa nanga en. Bam, bam, bam. En wi e firi a naki. Mofo. Èn te yu e puru mofo, yu no mus go nanga tu ati. Èn te mi e taki tu ati, mi e bedoel wan, yu e lafu, ma tra sei yu abi wan hati sani ete. Yu taki yu o go du en, ma ini yusrefi taki, mi o du en, ma mi no du en nanga mi heri ati. Te yu no abi du en. Yu no abi du en. Te yu e du wan sani, te yu e gi wan sma wan feisi, yu du en nanga heri ati. Te mi e du, te Titi e wroko, yu du en nanga heri ati. Mi e du en nanga mi heri ati. Te yu si mi e du, dan mi no e wani du en, omdat san ede, a ten dati mi no abi prisiri fu du en. Ma te yu si mi opo, mi go sidon fesi mi tafra, dan nanga mi heri ati mi sidon ape. Dan nanga lafu mi e lafu. A dido dido, san mi e taki so, yu si, mi e bribi tapu misrefi. Ma den lei. Mi o puru a fyofyo. Den lei. Èn yu o sabi tu te den lei. Want te a sani kaba, te a sma e siki toch, dan yu o aksi yusrefi san e pasa. Yu e sabi, brada sisa. Dan yu o aksi san e pasa, yu mus sabi taki na wan dei na san yu sidon a lontu dya taki den e puru mofo. No de nanga krin. Èn dido dido, te yu sabi no de nanga krin, no go du sani. No go du en, no go pori den yu brada, yu sisa, yu m'ma sani zomaar. Taigi den nanga krin ati mi no kon. Bika mi no de fu en ete. Mi no klari fu en. Want un sabi sonten sma taki den no klari fu du sani. Ma dan a no wan bigi sani. Taki yu no wakti a dwei. San yu abi fu du, Hanku, na ati no. Fara mensen. Daarom mi e taigi un altijd a sani disi, brada nanga sisa, toch. Taki iniwan sani, iniwan problema abi en lusu. No wan problema, no wan wroko no kan fasi. No wan sani fu yusrefi no kan fasi. A te yu wani en, yu e meki fasi. Ma te yu abi a tru bribi, Hanku na, te yu abi a tru bribi ini yusrefi, èn yu e waka pasi fu a Nana Tata san a poti gi yu, dan a no trobi san problema waka kon miti yu. A e lusu. Ma na te yu no abi a bribi, dan a no lusu. Want un sabi, fyofyo a mofo. Sonten yu abi fu trowe watra. Ma winsi yu trowe watra, ma a mofo no de fu puru. Dan yu kan trowe iniwan watra san yu wani wasi trowe tapu yusrefi. A no gwe. Un ferstan, brada sisa? Daarom dido dido, ati bun. Efu yu sabi, èn winsi yu no sabi, efu yu o go waka a wan obia kampu, bari den sma fu yu, bari wantu sma, taki mi o waka go a wan obia kampu. Ma yu kan taki wan mofo gi mi. Yu kan puru wan mofo gi mi. Bika yere no, a no wan sani, wan bigi sani. Yu mus taki, winsi yu no taki noti fu mi, ma puru wan mofo gi mi. Taki iniwan sani, kande san mi taki, kande mi denki no bun. Mi e puru en. Ya sisa, meki ala sani fu en waka bun. Luku no, libisma altijd e si san bigi. Altijd den tyontyonti sani te wan bigi sani. No, mi no du en, mi no du neks, mi no taki neks, mi no du en. San na wan taki? San na wantu wortu san e puru fu yu? Yu sabi san e puru fu yu? A krin fu yu ati. Na krin fu yu ati e puru. Omdat san ede, yu krin. Èn dido dido yu o du en. Ma te yu no krin, yu no o du en. Want yu o prakseri mi no taki noti fu yu, san ede mi o puru. Brada sisa, dan leki fa mi taki, te yu e aksi pardon, a no te yu du wan fowtu. No. Na san yu no sabi, èn san yu no membre. Yu e du winsi mi no du, ma toch mi e aksi pardon na Tata. Lespeki grani nanga sakafasi, nanga ala den san o de a lontu mi, nanga den wan san go a sabana, mi e aksi pardon. Mi dya fa mi dyaso, mi e aksi pardon gi den wan san ben de bifo. Bifo a katibo, ini a katibo, baka katibo, mi e aksi Tata meki a gi den pardon. Nanga den wan san du ogri, meki a gi den pardon. Bika san ede, mi e krin mi ati. Èn mi e begi Tata fu krin den ati, meki den kon wan. Yu ferstan? A dido dido mi e du dati. A no wan bigi fasi sani, brada sisa, nono. Srefsrefi. Ma wi libisma, altijd wi abi wan sortu fa den kari en. Wan, den man e taki wan ego of wan ego fa den kari en. Gi unsrefi. No. A sani dati, brada sisa, na wan mama verkeerd sani san wi e du. Ya, brada, a geluid op YouTube, hij zuist. No. Hij kon duur, no, fa mi denki a laptop, hij abi wan so sani, ma mi ben suku sani, luku san na problema, mi no ben man kisi a probleem ete sani. Maar ik ga kijken wat het is. Is al 2 weken al, dit is de tweede week san hij zuist. Mi na wan technische storing de, na tapu a mic mi. Mi o luku san na a storing, ma mi denki na a geluid san e komopo, a background geluid san e komopo tapu a laptop. Maar mi o check dati in dan Facebook. Ja. Ik heb dat gezien en ik weet dat, ja, ja. Dus op YouTube of stem, want na a stem mic mi gebruik. Maar kon luku a sani even. Maar dat op, mi no go klesi no voorlopig, maar tra wiki mi o puru en, mi o wroko na en. Luku san na a zuist. Kande wan mic abi wan storing, dan mi o suku fu puru dati. Wan zuist, mi no sabi san na zuist. San e komopo fu en. No gran problema. Maar un kan yere mi bun, dat na a belangrijkste sani, maar a geluid is niet 100%. Ik ga dat gaan onderzoeken en luku san na san. Ma brada, sisa, leki fa mi e taki go doro toch. Taki a libisama abi wan sortu problema nanga densrefi. A sani de taki wi leki libisma altijd wan, un de nanga feti. Un de nanga feti, de nanga trobi. De nanga prei bigi, taki sani, sonten, sonten wi e dringi sopi, wi e taki sani. Sonten un de nuchter, wi e taki sani. Ma dan wi e kon èn kon taki pardon, ei, sorry, taki mi taki so wan. No, a no so e go. No, a no so e go. Poti a sma sidon, èn poti yusrefi sidon, èn gi pardon. Ma te yu o gi pardon, want wi e prakseri te yu e go na libisma na so yu e gi pardon, no. Yu e go tan na tata aksi pardon. Te na den wan san ben de bifo bifo aksi pardon. Dan yu e go na libisama anga den konfo fu en aksi pardon. Want luku no, wi e denki taki, ei, a sani dati na kon wi e go taki bla bla bla. No, yu du en na lespeki fasi. Na leki te yu abi wan prei, dan yu e aksi sma fu kon na yu. Yu e du anga lespeki fasi taki bra, yere no, mi o gi yu wan prei, mi e begi lespeki fasi, yu anga den bigi sama fi yu kan kon hori baka gi mi. Want na baka yu e go hori toch. Want te sma e kari sma kon na prei, na baka yu e kari en fu kon. Yu no e kon kari en fu nyan nanga dringi. No. Èn yu e kari en fu kon prisiri nanga yu. Nanga den konfo fu yu. A dido, dido. Efu wan sani de san no, san de san yu anga obiaman no si, èn yu si den konfo, dan den mus kon taki san na fowtu ini a prei. San de fu go verkeerd. Ma wi libisama, wi e denki tumsi furu. Wi e teki sani tumsi hebi. Èn wi e tyari a sani tumsi tapu wan bruya pasi. Èn dati na wan mama probleem. Wan mama probleem, omdat sei, brada sisa, efu wi, sonten, sonten mi e taki tu, a moeilijk sonten fu controle yusrefi leki libisama. Want son sma abi bun esi-esi ati bro, brap. Ma son den wan prei bigi, wan prei gangster. Den fu yu e yere en. Kon sidon taki ala sortu sani e taki anga den mofo. Den aksi a sani na bun. Atibron, èn e meki bun pikin. Atibron, e tyari moro fuku, moro fuka kon. Dan sonten, sonten yu e si son sma toch. Den de na wan presi ma den no e taki. Maar yu o prakseri, den sma suf, a no suf. Te a yuru doro fu taki, yu e si den sma e taki. Ma te a yuru no doro, den no e taki, den sidon, den ati rustig. Den observeer. Èn dati na wan bigi sani, observatie na wan bigi sani. Den e luku. Na leki te wan obia bari, ho, ho, ho. Den no dyompo taki yu e go brasa obia. Den no dyompo go gi a obia wan anu. Yu mus luku san obia, san a konfo e kon taki. San fa a e taki, suma na en. Yu e go abi sonten son prei yu e go, sma e dyompo, den brasa konfo, brasa disi dati. Den no sabi san den brasa. Gi teri so, teri so. Ma yu no sabi taki na a sem konfo san yu e brasa, na en tyari a fyofyo kande ini a bere, dan yu e go dyompo brasa en. Yu ferstan? Èn dido, dido, brada sisa. Fyofyo, te yu e wasi en, toch, arki bun. Yu abi puru mofo fosi, dan yu e go wasi a watra fu en. Ma yu no kan go wasi, dan yu no puru mofo ete, dan san yu de puru fyofyo? Yu no kan puru den toch. Yu abi puru mofo fosi, dan yu e go wasi. Ma son sma e wasi, den taki e wan puru fyofyo go wasi. Go wasi tapu wan doti pikin go wasi, go wasi. Dan wi e taki dape wantu sani, ma San yu psa? Èn dan mi e taki ala yu brada sisa, a wasi na a laste sani san yu e du. Te yu go a obiaman, dan a man taki o wasi yu direct. Ma a man no e paka an san paka an fosi. Dan yu kan sabi, wan luku now, yu o go wasi, yu o firi bun kande a dei dati. Ai, mi firi bun yongu, a dyesi ala san mopo a mi tapu. No, a dyesi. Yes, a dyesi. Ma baka wan dei tu dei, baka wan wiki, yu klari. Yu de baka ini a sem boto. Dan yu aksi fa mi e firi ete so. Omdati na fyofyo no mopo bun na yu tapu. Na fyofyo no go na fa a mus go. A wroko no go na fasi. A kari no kari, bika luku no, brada sisa. A no trobi pe yu de. Yu si un de a tan Holland kondre, dan sama, wan tra sama de a Sranan kondre. Kon taki brada de a Holland, yu sisa de a Sranan. Dan yu sisa now kan puru mofo na ini Holland. A brada fu yu kan puru mofo na pe a de. Ma na wan krabasi. Èn a fasi fa yu e waka, a fasi fa yu e taki tu, a so mopo. Ma ala den tu sma na fu de na wan. No, no. A na fu. Wan kon taki a sma dede kaba. Dan fa? Kon taki yu mma dede, ma yu mma ben, den man e taki, mi mma de gevloekt. Of mi p'pa vloek mi. Na fyofyo toch. Mi e vloek yu disi dati, yu mma disi, yu p'pa, mi e vloek yu p'pa disi. A moro furu, umasma no neem mi kwalijk. Brada sisa, sisa, un no neem mi kwalijk. Ma un sabi wan sani. Umasma, te den hati a manengre, te a man du wan takru sani nanga den, dan san den e du? Dan den abi wan boi, dan a boi mus gersi a p'pa of a meisje gersi a p'pa. Oh, mi gal, a tyilati. Oh! Mama tata o. A so den saka. Yongu, mi si sani. Mi si sani nanga mi ai. La, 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 ai. Pe wan man e kosi na pikin. Ya, yu p'pa disi, yu p'pa ala sortu sani. Ai, te yu ati. San yu e meki dape? Ya, fyofyo yu e meki dape. A wisi yu e wisi a pikin, a no p'pa yu e kosi dape. Yu no e kosi a p'pa moro. Na a pikin yu e kosi no. Yu e wisi a pikin no. Yu e wisi nanga yu mopo bika ala takru sani fu a p'pa yu e taigi a pikin. Dan a pikin kari a basi 5 of 6, 7 yari, yu e kosi en, yu e diki en, yu e fon en. Bika yu no man feni a p'pa fu kosi, ma yu e kosi a pikin. A no yusrefi meki a pikin, san yu o du dati nanga en? Brada, sisa, a tori san mi e taki dyaso, a no wan lei tori. Èn un furu fu unu, brada, sisa, un sabi san mi e taki dyaso, un e si en nanga un ai. Daarom umasma, un mus tapu nanga a sani disi, taki un e kosi un pikin, bika un no, a sani kande san a man du nanga unu, san a pikin en p'pa du, un e teki en tapu a pikin. Yusrefi leki mama o kisi strafu. Yu o kisi strafu, kande yusrefi leki uma, noiti moro yu feni wan man ini yu libi. Dan wi o taki na Apuku e meki a sani pasa nanga mi. Brada, sisa. Te un no sabi san un e du, sisa, kon mi taki en so. Manengre tu e du a sem sani tu. Te un no sabi san un e du, a nagevolg fu en. Want ala sani abi en bigin nanga kaba. Ala sani abi wan tere te yu bigin. A tori e bigin langa, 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 te a tori e tron wan sani. Dan te a tron wan sani, dape yu e si en. Ma na wi libisma e meki. A leki fa mi taki en toch, wi libisma, wi e meki èn wi e broko. Ma sonten wi e meki en nanga bun krin ati, krin ai, wi e du den ogri sani. Wi e wisi un pikin, wi e poti fyofyo na den tapu. Dan wi e kon taki later, mi no sabi san psa nanga pikin. Plotseling a pikin e law, plotseling a pikin e du disi, plotseling disi dati. Sani e bari na en tapu, misrefi no sabi san e bari na en tapu. Sani e lolo go na, a sma e lolo na gron, ala sortu sani. Dan wi e aksi yusrefi taki, san psa nanga a pikin? Dan sonten wi e taki a disi, a dati, ala sortu sani. Ma yu e snapu leti dape. San bigin a sani. San meki a sani. Dan brada sisa, mi o taigi un wan sani dyaso, ati bun. Sonten, sonten a switi fu yere wan lo sani. Ma sonten, sonten un abi fu luku du anga un ai tu san un e si. Èn dino dino mi e taki un altijd a sani san mi leki fa mi sidon dya, mi no e sari no wan sma. Mi no abi sarati. Ala mi no man abi sarati bika mi no sabi suma na libisama. Sanede mi abi sarati tapu wan libisama, mi no sabi. Èn winsi mi no sabi, èn winsi mi sabi, mi no man abi sarati nanga yu, bika mi no sabi yu pululu. Èn winsi mi sabi yu pululu, mi no kan abi sarati nanga yu. Bika mi srefi abi sarati nanga misrefi. Hey! Solanga mi e libi nanga misrefi na fasi. Solanga mi e waka na pasi san na Tata meki mi waka. Mi leki dyaso, mi no mag abi sarati. Èn a fasi fa mi hanka, mi no mag abi sarati. Bika te yu abi sarati, a no fu ogri. Ma libisma o kisi yu. Konfo o kisi yu. Yorka o kisi yu. Bakru o kisi yu. Èn libisma lobi. Èn libisma e sabi te den kisi wan sma. Den sabi te wan sma abi sarati. Èn na den sma san abi sarati, yu e si ala sortu sani. Dan den prei Sinterklaas, Moeder Teresa. Den wani yepi a heri grontapu. Ma den a no sabi e kori ensrefi. A no sabi den libisma san e suku fu yepi, e den kori en. Den prei taki den lobi en. Den prei taki den lobi hai. Den prei taki den lobi a en. Den prei taki den lobi a omu. Den prei taki den lobi a nicht. Den prei taki den lobi a tante. Na kori. Bika yu abi, yu de nanga sarati. Yu ati safu. Dan den e kori yu. Ma yu mus sabi, yu sa de nanga sarati, san e denki yu na Sinterklaas, toch? Mi luku a sani fu wan video tapu YouTube of Facebook fu a man disi, Pinas, en na Pinas, hè? Fa mi e kosi den Srananman taki un lesi un ala, a man leti. Èn den sani san a man taki, a man leti. Wi e kweki sani san un no sabi. Èn wi e pina unsrefi. Toch, wi e pina unsrefi fu yepi trawan. Ma trawan san wi e yepi, no e suku fu yepi ensrefi. Un ferstan? A dido dido, mi no abi sarati. Want mi e denki taki altijd disi, efu mi gi mi ati, want yu sarati yu e gi wan sma yere. Yu no sabi no? Na san yu abi ini yu ati yu e gi wan libisama. Dan yu e taki, yu e luku en tu taki na wan pisi fu yusrefi yu e geef weg. Èn te yu e gi yusrefi weg, san o psa nanga yu later? Yu o gi yusrefi weg, san o psa nanga yu later? Piki a sani te yusrefi yu o si. Yu no o firi en now. Dan leki a fyofyo, yu no o firi a fyofyo tide, leki fa a mama e kosi a pikin 7 yari. A pikin no o firi en now. Kande baka 20 yari yu o firi en. A pikin o firi en. Èn yu san e gi yu bun uit, e gwe. Baka tu a ten kande yu o firi en. Dan yu o aksi yusrefi san psa nanga yu. Dan yu o lon go a obiasama. Ma a o lati kaba sonten sonten. Bika yu koloku yu gi weg. Want kande yu koloku mus de fu 20 yari, baka 20 yari yu mus abi san yu abi fu libi yu libi na rustig fasi. Ma san yu du, yu gi en weg. Dan yu o sidon taki ai, mi koloku gwe, mi no abi noti moro. Dan yu o luku now taki o, ei, yu o, mi disi wan oso mi abi. Ma a moni san yu gi weg 20 yari, den sma san yu yepi, den abi bigi oso, bow den oso, bai wagi, bai bromfiets, bai ala sortu sani den abi. Ma yu sidon, yu no abi neks. Yu abi niks. A no trobi yu p'pa, yu m'ma, yu brada, yu sisa, yu neef, yu nicht, yu yepi, a no trobi. Na bun ati, na sarati san yu abi, daarom mi no abi sarati. A no taki mi takru. No. Libisma takru. Libisma e teki sma leki law. Libisma e prei taki den lobi yu. Ma na kisi den e kisi yu, manipulasi. Na mama bigin manipulasi dape. Èn yu e poti yusrefi ini en, omdat san ede, Yu e prakseri yu e du bun, omdat yu ati, no. Yu no e du bun, yu no e yepi wan sma, èn a sma no e yepi ensrefi. Te yu si wan sma e yepi ensrefi, te yu abi wan fensi, yu kan gi en wan afsensi kande. Ma yu no mus gi en wan sensi, gi en wan afsensi. Want ala sani na fu yu. Mi no e taki dati yu no mus yepi wan sma. A leki fa mi taki, te yu abi feifi sensi, gi den wan afsensi. Ma den meki muiti gi densrefi. Efu den sidon na oso, den no wani wroko, den no wani du neks, niti wan meter, den no wani prani. Dan yu e gi den. Na leki san a boi taki. A boi Pinas taki. A wi e kweki a boma. A wi e kweki den kon lesi. Ma yu, yu e wroko, ala sortu yuru yu e wroko. Yu e naki skin. Stuur me 100 gulden, geef me 100 dollar voor me. Ik heb 100 euro nodig. Mi wasmachine broko, dit mus du, dat mus du. Yu e taki ai. Yu e seni go. Brada sisa, unu wani du a du, un mag du en. Efu yu mama de ape, mi no e taki yu no mus yepi yu mama. Efu yu p'pa de ape, mi no taki meki yu p'pa. Ma brada sisa, neef, nicht, disi, dati. No. Go wroko. Go wroko. Yu ferstan? Go du wan sani. Dan mi sa si san mi kan du, efu mi kan seni afsensi gi yu. Èn dati na fyofyo sani tu, brada sisa. A fyofyo sani e kibri, kibri, kibri. Dan te un kon dan un naki. Un naki yu, yu pikin, yu nicht, yu mama, yu p'pa, suma yu poti en tapu. Ya toch? A dati o psa nanga yu. Èn fyofyo na wan, luku no. Wan sma kan seni wan bakru gi yu. Yu kan si a bakru. Yu kan si a yorka. Ma fyofyo, yu no e si en. A fyofyo, yu no e si en. Yu sabi fa yu e firi en. Yu skin. Yu ede. Ha. A bakru yu o si en dwala ini a oso, e naki klap bam. E hari futu. Hari yesi. Du ala sortu sani ini a oso, naki san broko ini a oso. Bru, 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 yu e sani, bam, sani e lon ini a oso, bru. A wisi dati yu kan, a bakru dati yu kan si. A yorka dati yu kan yere, yu kan smeri, yu kan firi en na skin, yu e kowru te yu e law. Ma leki fa mi taki, a fyofyo. Ho! Den man e taki wan invisible siki. Wan invisible kunu. Fyofyo. Èn un sabi dati a sani moeilijk fu feni toch, fu kisi. Èn a sani dati, a no gemakkelijk fu si, leki wan obiasama. Yu mus abi sabi fu en. Yu mus de competent, yu mus de bun na bangi, yu mus de a bangi na fasi. Dan yu o si taki a kunu na a fyofyo dape, dan yu tapu yu ede. Èn dati na wan mama problem na ini wi libisama. Dati a de ala dei. Yu e yere wan mama e kosi wan pikin. Yu e yere wan brada e kosi wan pikin, e fluku a brada so, e fluku a sisa so. Un san so? Konfo, bigi ai, hebzuchtigheid. Dyarusu. Na wan sani. Luku no, brada sisa. A grontapu. Pe un e sidon ini en. Un no de na en tapu, ya, want un e taki, no, un e sidon ini en. Abi furu sani san manipulasi de ini en. Furu sani. Ma efu yu e denki bun, want tide mi e sidon, wan no tide, omeni leisi, ala leisi mi e sidon e prakseri taki, man. Sanede mi ben bai ala den sani san mi abi? Sanede mi abi ala sani san mi abi? Ala den moni san mi meki, mi bai so, mi bai so. Dan mi e si, sanede mi du dati, sanede mi du dati? Efu mi ben sabi de dag vandaag, taki na so a de, fa san mi de, taki yu no abi furu fanowdu fu libi. Yu no abi ala sani. Yu no abi bai disi, bai dati. Dan kande tide mi ben de wan top miljonair kande tu. Kande. Want dan mi bo prakseri tra fasi. Èn mi bo stem mi moni tra fasi. Ma mi no ben denki. Ma san mi wani taigi unu, brada sisa. A grontapu yu no abi furu fanowdu fu libi. A fasi fa den man poti en, yu abi go wan wroko, yu abi go wan wroko. Ma Fu bai ala sani san yu si, san yu, no, yu no abi fu. Omdat san ede, ala sani e kon tron wan rommel. Ala sani e tron leki dyugudyugu. Yu e luku den sori, yu e luku den sori, mi taki san mi abi a sei. Ma wi libisma e feti fu abi. Wi libisma e si wan trawan abi, un mus abi tu. Dan wi e taki ala sortu sani na un mofo, dan wi e wisi. Dan wi e wisi nanga un mofo. Wi e wisi sani gi trawan. Ai, mi e wisi dati sani. A wisi e wisi a sma, yu no sabi no. A wisi e wisi. Na fyofyo yu e meki. Yu e meki a fyofyo gi yusrefi anga gi a sama. Te yu e aksi yusrefi taki ofa. Èn daarom wi leki libisma abi a sani disi furu taki yu go fesi wan obiaman, dan a obiasama e taigi yu taki luku, sowan ten, sowan ten yu taki sowan sani, taki sowan sani, dan yu taigi a man taki no, mi no sabi. Direct no, mi no sabi. Direct e go, mi no sabi. Sonten yu e lei, èn sonten yu no sabi. Want leki fa mi taki, te a siki e naki e kon, dan na baka omeni wan ten a man e doro. Verstaan? Èn dan yu now, yu de wan moi leeftijd, kari ede e kruku kba. Yu no sabi san yu taki. Yu no sabi san yu taki, maar je hebt het gezegd. En daarom, ogri, a no te yu go a obiaman go teki wan sani, dan yu e du ogri. Ogri yu e du nanga yu mofo. Want efu yu o teki a bakru, yu o teki a yorka, yu mus abi a mofo fu taki san yu wani meki a yorka du, san yu wani meki a bakru du. Dape na wan sani san yu kan control. Maar a mofo san yu go taki, ati bun. A mofo san yu go taki, fu taigi a bakru: Ei bakru, go meki a sma dati malengri. A sma no opo noiti moro ete en bedi. Na a mofo. Ma a sani o go, a sma o si a sani. Ma te yu taki nanga yu mofo taki mi winsi, èn mi howpu taki mi brada, a wagi fu en broko. Dan leki fa mi o teri unu, brada nanga sisa. Ogri na leki baka uku a sidon so, blam! Pardon. Ogri na leki baka uku a sidon. Dan efu yu a wan, leki fa mi taki a fesi so, efu yu a wan bakru ini a famiri san de nanga ogri, ensrefi e go du a wroko gi yu. Want a yere en toch, dan e go du en gi toch. A e du nanga prisiri. A taki ai no, a kan wroko, a wroko. Ma yu now, yu taki a sani. Ma baka wantu dei yu si a sma dati lasi en oto, ala sani psa nanga a sma. Ma yu e aksi, ei, san na san mi taki? Ya, na san yu taki, èn san ben de a lontu, na dati go du en. Maar so wi e fergiti, leki fa mi taki a fesi, san yu e seni go o waka kon baka yu. Na a mofo san yu e taki o waka kon baka na yu tu, o kon naki baka tu. Den man e taki karma na wan bi. Ma a no san na karma, san na mofo den, san den man meki srefi. Ma yu mus sabi, ala sani e drai na wan lontu. Yu e go, e kon baka na yu. Pe a bigin, o kon baka na yu baka. Ala trobi o baka kon na yu. Yu no man lon gi en, yu no man du noti gi en. Èn daarom mi e taki a sani disi altijd. Efu yu sabi go du ogri, no kon na mi. Want te yu kon sidon na fesi mi, dan mi o si a ogri san yu, dan mi o taigi yu taki, mi o taigi yu direct taki mi no man yepi yu direct. Mi o taigi yu mi no man yepi yu. Mi o taigi yu go na a sma san yu go du, go teki na sani. Efu yu taki nanga yu mofo, dan mi o waka pasi, sori yu a pasi san yu wani waka fu puru a mofo. Ma mi no kon snapu nanga yu fu puru a mofo. No. En sma kon dede nanga mofo san yu taki, yu sidon ini en. Fa yu o puru en, dati a yu zaak. Yu no de fu en. Want yu a wan takru libisama toch. Yu no abi bun ati. A yorka fu yu takru. A no de kon fu, yere no, brada sisa. Te wan libisama e meki yu fyofyo, a no de kon fu e meki a fyofyo. Na yorka fu a sma. Bika un sabi san mi ben leri unu na fesi taki, Nana Tata meki tu sani na grontapu, wan uma nanga wan manengre. Èn a gi den bun nanga ogri. Èn efu yu teki a ogri, a de na yu. Efu yu teki a bun, a de na yu. Kon fu kon hori baka gi dati nanga yu kon kruderi nanga yorka. Kon sori yu fa yu waka. Ma te a yorka fu yu no wani arki, a de na yu. Un mus sabi wan sani. A konfo nanga yorka na tu verschillende sani. A no wan sani. Un mus sabi, na yorka nanga bun nanga ogri. Den konfo de nanga so bun. So bun. Ma te yu wani, yu kan pruferi, dan yu o taki na konfo du, yu e lei. Yu o go teki wan sani kon, san Nana Tata no gi yu, fu go du a ogri. Ma no yu konfo e go de yere. Dan te wi e si sma e go du ogri, a no nanga den konfo fu en e go. Nanga yorka fu en. Bika a konfo, den konfo no e go srefsrefi. Te yu si sama, obiasama, den wan san e kari obiasama, e gi sma ogri, gi sma batra, fu go du ogri. A no den konfo. Na sani san den tyari kon. Meki den leri den fu du a ogri. Yu ferstan, brada sisa? A dido a difrenti de. A sonten sonten sma e taki ya, sanede konfo ogri? A no konfo ogri. Nono. A no konfo ogri, na a libisama. A yorka fu en, de nanga fuka. Yu ferstan, brada sisa? Èn dido dido, brada sisa, na fu dati. Wan lo sma e waka te nanga dei tide. E taki konfo ogri. Of den taki winti no bun. Den no sabi san den taki. Den no sabi san e de. A dido den taki. Èn moro furu, te yu si sma e taki takru abra konfo, dan un mus luku bun na en, den sem sma dati anga den sem konfo dati den e wroko. Èn sonten so den e gi den tra nen. A dido dido, brada sisa, mi wani taigi unu taki fyofyo na ini konfo, ini yorka, na wan sani san yu e meki nanga yu mofo. Yu e meki en, yu kan broko en baka. Want leki fa mi taki, iniwan sani abi en lusu. A de na yu. A de na yu. Èn yu sabi fa yu e waka a pasi fu yu. Brada sisa, disi ben de a program A Konfo na wi sani. Yu na konfo, konfo na yu. Yu na yorka, yorka na yu. Efu yu wani teki a pasi san Nana Tata poti gi yu, teki en. Konfo a no wan kulturu. Yu na konfo, konfo na yu. Dati taki, san yu e du, grontapu kan sabi. A no wan sani taki yu e go na wan oso ala sonde. Nono. A dido dido, sama e taki, sma meki buku, skrifi buku abra konfo. Yu no man skrifi wan buku abra yusrefi. Yu no man skrifi wan buku abra konfo, omdati te yu de, te a buba fu yu kaba, yu e go doro, dan noiti wan kaba de. Wan bigin noiti de. Bika konfo san e kai yu, a yorka san e kai yu, a ben de bifo. Daarom te sma e taki den e skrifi konfo buku, brada, un tyentyi a nen taki den e skrifi konfo, na konfo buku. Un skrifi en mijn geschiedenis over konfo. Dan mi kan accepteer dati. Ma te yu taki wi e si konfo buku, dan wi e lei. Want a konfo fu a obia no gi noiti, noiti na sabi fu en. Na konfo no gi noiti a sabi fu en. O sori fu du so, so, so. Ma no poti a ede. Na leki den wan san e taki Kromanti, den wan san e prei taki Kromanti, na san san den yere wan Kromanti e taki, dan den na ape, dan den herhaal. Na wan recorder e prei. Wan recorder e prei. Bla, bla, bla. Bla, bla, bla. Bla, bla. Hey, brada, sisa. Meki mi seki so. Hey. Te yu no sabi Kromanti, no taki. Te a konfo no e bari koko, no taki, want te yu e si den sma e bla, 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 bla. Den no abi a konfo. Want te a Kromanti doro, te a bigin taki en, a bla, bla, e go bla, bla, bla. En e stop. En a tape no e fasi toch. Want dati e psa, a tape e fasi toch. Piep. Stroom e lusu a lasi even, dan a stroom e bigin waka. Yu ferstan? A so. Daarom dido, dido. A den sma dati e manipuleer libisma. Dan yu si furu den lobi kon. Bla, bli, bla, bli, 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 bli. A wan recorder. Yu mus luku a di no e saka wan presi. A di no e saka, den na baka en bruku, of a uma poti en tapu en ini, tai en ini en anisa, dan a recorder e prei, dan a du wan sani fu, dan a kliki, dan a recorder e bigin prei. Bla, bla, bla. Tap, stop. Brada, sisa, disi ben de a program Akomfo na wi sani. Tide ben de a tori abra a fyofyo tori. Mi o bari den sma ben tapu Facebook. Tide baka a waka wan fasi. Ma go a geluid. Mi e pramisi un tra wiki a geluid o de moro bun, mi o go lusu ala sani. Dan mi o poti ala sani baka. Of mi o check a mic fu mi, kande na a mic fu mi. Now, kande mi bai wan nyun mic, ma den mic disi diri. Ma in elk geval mi o luku sani, efu na a mic fu mi, want mi ben lusu a mic 2 weken geleden. Kande wan sani de, daarom e gi a suis, maar ik ga dat gaan kijken. Brada, sisa, kon mi bari un dape na tapu Facebook. San mi teki dyaso, ya. San na nen? Mi si Bray Vels, odi, odi, Melissa en Luc Babel, odi, odi. Goedenavond, goedenavond. Cleopatra van Dams, odi, odi. Elsevier Winta Pinto, odi, odi. Ismael Tafari, odi, odi. Lespeki, lespeki. En dan hebben we Marsha Huises, odi, odi. Mimi Bent Piquet, odi, odi, grani lespeki fasi. Ja, dan gaan we naar Melissa en daar weer Sonja Boerstam, odi, odi. Melan van der Veer, moeder dape na ini Zwolle, Nederland kondre. Odi, odi, anga vader, odi, odi, John, Karen, Ricardo, Bremi, wi alamala. Odi, odi, nanga den pikin fu unu. Felicia Ellie, odi, odi, Watson, Marciano, odi, odi. Celine Gazelle, odi, dape na Frans Guyana, sisa. Mi o bel yu wantu, mi mus toko. Ya, brada, sisa, kon mi bali nen, dan mi o taki wan sani. Messelin Leita, odi, odi. Missy Diamanti Anna, odi, odi. Ivan Febus, odi, odi. Grani, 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 grani. Mundo, Mundo. Dape na ini Rotterdam. Odi, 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 dape, anga Willy. Lespeki, lespeki. Jaro Ford, odi, odi, Amanda, Jane, odi, odi, Bibi Carla, odi, odi. Shirley Eindman dape na Miami kondre, sisa, fa fu yu. Lespeki, lespeki. Ya, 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 sisa, wi o taki yere sesi. Michaela, odi, odi, dape na Nederland kondre. Sisa, fa wan doktertje fu yu anga yusrefi. Lespeki, lespeki. En daar Rosita, Helen Nelstein, odi, odi. Jogi Bear Simpson, odi, odi, brada. Kenneth Riedewald dape na ini New York. Blesi, blesi. Ronald Banel, odi, odi, grani, grani, grani. Afu Sensi. Shewert. Luc Babel, odi, Babel, odi, odi. En we hebben Cecilia Bruinart. Mister Reno Touch, Lang Burgzorg, odi, odi, brada, lespeki, lespeki. Frans Calio, odi, odi. Lisette Chet Dancer, odi, odi. Dan hebben we Olivia Ivans, odi, odi. Grani, grani, Claudette. Reiner, odi, odi. En dan gaan we weer naar Cynthia Garden. Odi, odi, sisa, lespeki, lespeki. Veldwijk, Jorsin, odi, odi. Miana, Nana, Anna, odi, odi, grani, grani, grani. Fabian, Sait, odi, odi. Henna Lenger, sisa, fa yu de dape, lespeki, lespeki, e go fala switi, èn mi hoop ala sani bun nanga famiri fu yu tu, grani, lespeki nanga sakafasi. Sundel Liwes, Liwes, odi, odi. Alidia Magna, nechje, nechje, fa yu de dape, lespeki, lespeki, langa, langa un no miti unsrefi. Wan heri eeuw san mi de ku no si unsrefi, ma wi o miti wan dei. Kenneth Pinas, brada, fa yu de, langa un no taki, wi o taki. Soso wroko, wroko, wroko nanga mi tamara. Mess mi up tamara, mi go wroko baka. Brada, sisa, a wroko disi a no hebi, a no hebi srefi, maar a siksi dei hebi. Want tide na 1 mei, friday. Dus a fa de. Maar a mus de, want mi mus wroko, na mi owru dei mi e seti nownow de kon. Want mi no wani wroko later toch, a no so. Rosita Misijan, sisa, fa yu, lespeki, lespeki. Astrid. Wat is het? Raymond, odi, odi, lespeki, lespeki. Lulu Koning, odi, odi. Louisa, fa yu, Celine Gazelbaka, odi, odi. Gloria Reiner, odi, odi. Moi, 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 moi. Hi. Oh, moi foto. Brada, sisa, ala den san mi leisi, san mi no leisi. Mi e bari un wan odi, lespeki nanga grani. Dan ga ik snel even naar, fa den kari, YouTube. En dadelijk te mi baka mi o seti a geluid di mi o kari tu, hè. Mi o luku san a vrouwtje abi fu du. Efu noti, dan mi o tan tapu a computer, mi o lusu ala san, mi o seti a geluid direct. En dan Carmelita Held, dape na YouTube, odi, odi. De Lensita Spier, odi, odi. Heida Goreng, odi, odi. De Lensita Weer. Dalko Daniel. Odi, odi, er is wat ruis. Ya, ya, bra, mi sabi. A tori mi o seti. Bayo Gasel, dape na Frans Frijk, odi, odi. Sundel Lewis, Siegfried Verbond. Odi, odi, Shelly Beauty. Odi, odi. Caroline Rupchan, odi, ope na Sranan kondre nanga en mma dape na ini. Kona, odi, odi, moeder. Dan gaan we naar Ralph Keba. Odi, odi. Laat me zien wat ik hier moet doen. Op naar boven, op naar beneden. Kon mi luku san mi du nanga sani, si mi tyari en go na loktu. Ik naar boven moet ik gaan, ja. En dan hebben we Damijn Hall, Emi Reizenboom, Orlando Steenbak, dape na ini België, na Antwerpen, dape, odi, odi. Rachwel Schenker, Sella Klas, Wrekko, odi, odi, Peter Knap, dape na China kondre, anga fa den kari en, Karen dape, odi, odi. Bigi brada Guido, odi, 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 odi. Respeki, respeki. August Favorus, Divine, odi, odi. Grani, grani. Un alamala dape. Kon mi luku even, hè. San a computer disi e du nanga mi. Ja, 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 ja. Laat me even kijken wat ik moet doen met deze computer. Mi no si a sani. San mi du, kon luku mi go a loktu baka. Ja, dan moet ik weer naar beneden. Jim Laurens, odi, odi. Melan van der Veer, moeder, odi, odi. Carmelita Held, odi, odi. Dan we weer naar beneden gaan, dan ga ik weer. Er is wat ruis, ja. Dit is belangrijk, belangrijk. Groetjes uit Amsterdam. Ya musu taki geluid kon tide. Sendel Lewis. Sigrid van der Bolt, Caroline Roepland, bla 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 bla. Èn ala den sma san mi no bari dape tapu Facebook anga YouTube. San mi no leisi den nen, mi e bari wan bigi odi dyaso pe mi de, lespeki, grani nanga sakafasi, mensen. Nanga ala lespeki, nanga ala grani. Mi e bari wan bigi odi tide tapu a sonde bakadina disi. Lespeki, lespeki, lespeki na mama fu obia. En dan gaan we sluiten vandaag, mensen. Mi e bari wan bigi, bigi odi. Mi pikin fu pikin, mi pikin fu gro, mi pikin fu busi, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana, mi pikin fu liba, e bari odi tapu na sonde baka disi. Ik ben Gino Fiat, obiaman Gino Fiat, meer bekend als Titi Kantasi Obia. Brada, sisa, un no neem mi kwalijk, mi sabi du, mi verschuif wan tu luku fu unu, omdat wegens omstandigheden anga mi wroko, maar mi o bel unu, san e taigi un san e psa, fa wi o seti den luku kon, omdat zij de a wroko mi. Ma mi denki kande a wiki disi mi e wroko, hopelijk tra wiki mi vrij, dan mi kan poti wan tu sma fu Holland, van het buitenland. Sranan luku kan go, maar dat gaat door de week gaan, op woensdag mi e du en, son leisi mi e du en donderdag, of woensdag of vrijdag. Maar mi meki un sabi, mi o meki un sabi, èn mi o suku fu doro den nummer san mi doro fu mi e puru alamala sonten, sonten mi vrij. Un o sabi kande één dag van tevoren. Un o sabi satra efu mi e wroko munde. Dan mi e taigi taki, ei, un standby maandag, oké? A so wi o du en. Maar wi o luku san tijd du, èn dan dati. Brada, sisa, mi e bari wan bigi odi, lespeki, grani. Odi, odi, odi. Un teki a sonde anga ala lespeki anga sakafasi, ya.